Meic guayna ta kaluaina thuanc riu e. Kumna sei hei aniu meic guayna khang neihla zaeng gaymei tuang khum ngai ganv tini aniu na guang the. Kummei zaeng khou sei hei aniu khum ngai tuang related khou katinna kha meic guayna khou ai kum share swlou ni e. Kumna sei Christmas tuang ganv pat ri the. Kadai sina aniu Christmas ganv guangpui ganv khou kaikhunhmei maansei kaguayna aniu kai ma khou, aniu kai nam khou Christmas tuang star hei kum danc rap danc rap bam the. Kummei zaeng khou ruina sei kai khou star daclou bammei lam khou hei mi hei tabui sw khang daclou tuang cho? Star hei nang sei nang kai khou tabui tuang daclou bam tuang? Ramhmei thei tabui tuang star cho nang daclou bammei tei? Tabui tuang gaanvchuangcna cho twmei tuang lam khou aniu mpeyna mata khat meic guayna khou kumna khan chamlou ni e. Sei atuang topic ruina Star of Bethlehem. Bethlehem tuang gaanvchuangcna aniu lu khou ni mpeyna sw kan the. Kumna ai asei mi tuang question hei thanlou nimei thu, akai ruina daclou bammei tuang gaanvchuangcna bangc khou tei, ramhmei akai kainam khou daclou bammei tuang gaanvchuangcna bangc khou tei Jisu kiu puanclou bam chang dai twmei tuang latthan khou aniu meic guayna khang kumna tamzan patlou ni e. Kumna sei akai daclou bammei tabui tuang star, Star of Bethlehem ni, ramhmei tabui thangc lou guangmei tuang star cho daclou bammei tei? Gaanvchuangcna hei kasing gayna nai e, kasing pa ngam mak ge, kazat ni gayna nai e twmei aniu guay how e. Mi kiu Abraham khang Ravguangc rui suaihiamlou kamei tuang ganv khou tei, Genesis 15 tuang 5 khou zauc e thei, nang kit nang ta ni, gaanvchuangcna kasing pa ngam makmei kum, kazat gaymei kum gay puni the, kasing gay puni the twna aniu Abraham khou, Abram khou Ravguangc rui suaihiamlou kamei khou tei aniu how e. Kumna gaanvchuangcna hei kazanc ni mpeyna nai bam nuh e. Kummei zaeng khou rui sei hei name of star reyliam khou salou nimei hei gaanvchuangcna zanc hei Jisu puanhmei nungc, Jisu puanhmei ganv khou ningtingmei nunc ta Jisu puancloumei bam khou zay guang tangclou kamei tuang star zanc tei tabui cho tw e thei, kazanc baihbaihmei ni mpeyna salou bam e. Kummei ti mi zanc tei aniu zaumei ganv khou Star of Bethlehem twna sa e. Bethlehem tuang gaanvchuangcna. Scientific zat tha ruina mi tuang star zanc tei kazanc mpeyna tiilou bammei nai di e. Greek tuang laa khou ornithogalum twna kum salou e. Ornithogalum twna sam ki tabui tuang cho na aniu guay phu datmei ganv khou bird's milk flowers twna sa e. Nruai nowdui puang twna mi tuang star zanc tei ni sa e twna sa e. Ramhmei thei, akhouna ba twna ni sa e. Ramhmei thei lau khou tiilou onion, fields onion twna sa e. Lau khou patmei tuang chalou. Ramhmei thei wonders flowers twna sa e. Charynmei angakmei tuang mun puang twna ni, mi tei kazanc baih baihna meic guayna ni phuaklou bam e. Kumna mi tuang Star of Bethlehem twna samei hei 800 years tangc rap twmei reyliangmei sina mi 2020 khou tei Star of Bethlehem, Jisu puanhmei ganv khou ningtingmei nunc ta zaylou kamei tuang gaanvchuangcna tei how reyliang kan e after 800 years twna ni kum sa bammei nai. Kumna ganv samei kiu tabui tuang cho tw tiki mi hei aniu mi tuang nine planets mi tuang baanv kandih khou hei nai, aniu meic guayna science chammei nunc guay rui thay kan the. Kumna Jupiter le Saturn kanei hei zingbangc akha khou guang ana lang tina meic guayna rui mi tei kariu dai liangmei twna sa e. Great Conjunction twna mi tuang star ta tei how tina mi tei Star of Bethlehem khang how palou tuang de twna kum sa bam e. Hei tangv khou rui mi hei tingkum 1226 lungc khou gaanvchuangcna kanei guang ana liangmei e twna ni kumna meic guayna chakna bam e. Kum tei mi hei Star of Bethlehem tei di the. Star of Bethlehem 800 years tang thu 2020 khou tei how e twna ni kum sa bam e. Kumlana mi hei Christmas star, mei tei Star of Bethlehem twna ni mi tuang zanc tei kawna bammei aniu meic guayna kum sw kan e 2020 khou tei. Kummei tiki sei mi tuang star kazat azu kazanc sa bam kan diu, kummei tiki sei Jisu Khrista puanhmei nungc Star of Bethlehem tei sei sa bam tuang e, asa bammei thu. Jisu puan nimei bam diloumei tuang gaanvchuangcna tei, gaanvchuangcna lam khou hyloumei hei aniu Bible khou baihbaihmei khou ni nai bam kan de. Kummei tiki kadai sina mi tuang Star of Bethlehem tei hyloumei thu only Matthew chapter 2 verse 9 khou tei. Anyway, mi khou tei ni de twna sa e. Tiki thu Bible khou zauc e thei Singchak, Numbers chapter 24 verse 17 khou le Isaiah chapter 60 verse 3 khou zauc e thei, mi tei Jisu Khrista lungc guang nimei tei sa e twna sa tuang e. Tiki mi tei ni nchumh de, kum bam si Balaam tuang prophecy khou mi u thangc, Guang nimei tei kamei phangc bini ni sw bam tuang nuh e. Tiki Star of Bethlehem ta exact mi sa tu ram mak ge tw tuang e. Twna kumna hylou e, Number 24 tuang 17 khou tei. Mi Balaam tuang prophecy khou howmei tei, kamei khou, katuang vision khou howmei tei kamei rui dinc patlou tuang the. Neih khatpui tingmik khou guang nimeipu ta ai how the twna sa e. Ai how the, katan tawna thu hamh e. Kangranmei gaanvchuangcna kumhmei guangc akhat mi zaat khou tei rui chapat puni e. Lauthuan gaanv phiu kumcna kamei Israelmei khou rui pat puni. Kamei rui Moabmei kapi nunc ta hiu key puni, khatni Sethmei nunc ta bai key puni e. Mi tuang Numbers asei hei Singchak 24:17 khou hyloumei tei le. Kum zaumei ganv khou mi hei Balaam tuang prophecy hei ni zauc datmei ganv khou aniu mi tuang star ti hei tabui ta chani twna sa bammei ganv Balaam tuang vision khou howmei thu, mi hei Jisu Khrista rui na lungc guang nimei ta ni sa bam tuang de. Tiki thu kamei rui taw samei hei, guangc David mi hei lungc guang nimei ti hei nguay David tuang kaikhwang khou ti Jisu Khrista lungc guang tuang de. Tiki thu kaling swna thu mi hei guangc David lungc guang nimei ta salou tuang e twmei proof nai e ti tuang e. Kalam thu 2 Samuel chapter 8 verse 2 le 14 khou zauc e thei, 14 khou zauc e thei, David rui na Moabmei, Edommei khatni baihbaihmei za guay ta ngam kamei tei khou ti hylou e. Nang khou David hei guangc khat swna lungc guang puni, kumna kamei rui Moabmei, ramhmei thei Edommei, hei guay ti tei kamei rui guangc khat swna ngamlou kamei tei ni how e. Kumna zaeng khou rui sei hei Singchak khou le Isaiah khou hyloumei tei Star of Bethlehem tei ni bam nuh de, tiki thu kadai samei David ta salou tuang e. Tiki thu Jisu Khrista lungc guang nimei gaanvchuangcna rui na sei ningtingmei nunc guay ta zaylou kamei tuang gaanvchuangcna tuang lam tei thu only Matthew chapter 2 verse 9 khou de twmei aniu guay kumna how e. Kumna mi tuang fulfillment hei Jisu Khrista ta sa bam tuang de twmei kiu ne, nchumh e twmei kiu. Mi hei full kadai swna guang tang nimei thu, Star of Jacob, Jacob tuang gaanvchuangcna ramhmei thei Israelmei tuang gaanvphiu twna sa e, Scepter of Israel. Mi tuang gaanvphiu khou pat puni e. Mi kiu Poubauhmei Jisu Khrista sa tuang themei sa bammei hei, Jisu Khrista rui mbaanv kandih khou puanlouna kamei rui key dat lana, mi tuang mbaanv kandih ti hei rih guay ta kamei rui ngamlou le, millennium kingdom, 1000 years lwmloumei nunc guay rui tingkum 1000 mi tuang mbaanv kandih khou lungccham bi ganv khou Jisu Khrista rui guangc tu nimei tei ni mi hei salou tuang e. Mi tuang fulfillment tei, full fulfillment tei guang tang chui kamei tei mi khou tei how puni e ti tuang e. Kum tina Isaiah 6 tuang 3 khou hyloumei tei Jisu rui na lungc guang nimei, lungc guangmei pang khou rui na Israelmei nunc khang ringh bam chang gaymei tiiloumei tuang lam khou sa tuang e mi tei. Direct Jisu puanloumei tuang star rui na ningtingmei nunc guay ta zaylou kamei tuang lam tei ramhmei ti tuang e. Jisu lam khou thu tei Israelmei nunc khang Jisu rui puanlou lana mi hei kaniw khang ringh bam chang gaymei Jisu rui na, Jisu khou rui lungc guang tii guang puni e twmei tuang lam khou how the. Kummei zaeng khou rui na sei hei, why is star on Christmas? Asei ai salou nimei thu star zanc guay, gaanvchuangcna zanc guay ti thu just kapangc di e, kaguam de. Tiki thu asei nang kai kainam khou Christmas tuang star daclou bammei tei, mi tei Star of Bethlehem the ti tuang e. Mi tei tabui zaeng khou daclou bam tuang cho? Tabui zaeng khou rui mi tuang kainam khou daclou bam tuang? Kala sa kamei kum Isaiah khou Singchak khou samei guay tei thu ganlou di o tiki Matthew chapter 2 verse 9 khou sa kamei tei, aniu mi Jisu Khrista puanlou nimei tuang bam khou dincloumei tuang gaanvchuangcna lam khou hymei thu mi khou ni de twmei kiu. Kum sa e, neih pat thangc rui gaanvchuangcna patmei ta zaucna ningtingmei gaanv thumh Jisu puanhmei bam tang mak san lay tat khwan e twna sa e. Neih pat thangc rui patmei tuang gaanvchuangcna tei ningtingmei gaanv thumh ti hei zay guangmei tei Jisu puanlou rap twmei tuang bam khou tang mak san mi tuang gaanvchuangcna tei kaniw ta zaylou e twna sa e. Kumna mi rui dinhmei thu mi tuang gaanvchuangcna tei GPS thi ke. GPS samei aniu meic gayna thay e sai, num thangc ramhmei thei, city baih thangc, chang baihmei khou aniu tat pi ganv khou chang maan mak khang GPS, Global Positioning System, tau aniu internet khou piu ngaymei. Mi kummei tuang tei the ti tuang e sei hei, mi tuang gaanvchuangcna tei ningtingmei nunc guay khang, mi tuang Star of Bethlehem, Bethlehem tuang gaanvchuangcna tei GPS the ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei mi tuang bam khou zauc kaimei guangc lat tei chu lana kaniw twna samei ningtingmei nunc guay the, neih pat thangc rui how kanmei gaanvchuangcna ta tei, angana tei bammei bam ruc khou tei guang ding tang mak san kaniw hu tat kasuakna tat khwan e si. Mi tuang gaanv chuang ni de GPS samei kiu. Jisu Khrista puatloumei tuang bam khou tang mak san ningtingmei nunc guay tuang hu khou tat kasuaklouna mi tuang gaanv chuang na tei tat bam khwan e twna sa e. Kumna ngana puatloumei tuang Jisu Khrista rui puatloumei tuang bam guang tang rap twmei ganv khou gaanv chuang na tei ding the twna sa e. Kumzaeng asei akai ruc khou dinglou bammei tuang gaanv chuang na tei mi tuang bangc khou tei Jisu kiu puanclou bam dai twmei atuang question daihmei the. Star of Bethlehem. Sei mi tuang Jisu puanmei nunc pat kanmei tuang star zanc tei, mi tuang star tei ni aniu daclou bammei hei, ramhmei tei baihmei tuang gaanv chuang na ni twmei tuang question daihmei the. Ningtingmei ganv thumh ta zaylou kamei gaanv chuang na tei thu Jisu puan twn chap chamei Bethlehem tuang guay kai khou tei mi tuang gaanv chuang na tei ding kan the, GPS swna. Kalam thu, mi tuang gaanv chuang na dingloumei tuang bangc khou tei Jisu puanclou bam the tw tuang e. Bethlehem tuang guay kai tang rap twmei ganv khou mi tuang gaanv chuang na tei ding kan tuang. Kummei tei thu asei hei Jisu puanclou nimei tuang kaikhunc kiu sw bam dai akai ne. Akai kainam thu gaanv chuang na gaymei daclou bam the. Star gaymei kaban kungmei. Mi tuang star daclou bammei tuang kai bangc khou tei, mi tuang kaikhunc khou tei Jisu kiu puanclou bam chang dai. Aniu maansei tuang context khou sa khou, nang maansei ganv khat kai khou gutlou nimei, gut banglou nimei hotel sa khou laa khang kiu. Nang ziplou nimei kai, banglou nimei kai hotel tei, namh si namh pheymei mphuammei tuang hotel khou tei nang gu bam ni pula gay ni ning e. Ntak gaymei tuang hotel khou tei aniu ziplou ngammei tu ramh e. Ramhmei tei hotel khou tu simei tuang kai khou tei aniu guang zipna tulou mak e. Kummei zaeng khou rui sei hei tei le khat de ti tuang e, ai salou nimei thu Jisu ne aniu star dancing kha bam sini, nang tuang star tei kazanc khatna daihmei tuang star sw puni ti tuang e. Jisu Khrista rui na guang lungclou nimei, puanclou nimei tuang kaikhunc ningswm zauzian pat lana kaikhunc khou khat sini neihlamei mak lana, agaymei rui, agimei rui, tumba zangbamei rui tu bammei tuang kaikhunc khou tei Jisu Khrista kiu guang puanclou dai, guang puanclou puni dai. Akai star thu daclou bam the, Star of Bethlehem thu. Ningtingmei nunc ganv thumh rui nzuan guangmei twmei tuang star bangc khou tei ding rap twmei tuang di Jisu Khrista puanclou e twmei tuang star tei dinglou tuang de na. Tiki nang kai kaikhunc khou, atuang kaikhunc khou sei Jisu Khrista guang puanclou nimei tuang star danc bammei kiu puanclou changmei tuang bam dai. Puanclou nuh mak namh si namh pheymei rui, ntak gaymei tuang hotel kum, agay agi chin chimei tuang kaikhunc sw bam tina Jisu Khrista tabui nungc si guang puanclou ni tu ramh mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou rui sei Jisu Khrista rui puanclou nimei tuang bam kiu thu, Jisu Khrista ta welcome gaymei, Jisu Khrista ta aniu guay rui na riulou chuimei, aniu tuang lungning khou laaloumei tuang kaikhunc khou tei rui na Jisu guang puanclou khang de ti tuang e. Ramhmei tei chwn cham lung chammei tuang kaikhunc khou tei Jisu guang puanclou khang de. Nzianlou thaymei tuang kaikhunc khou tei rui na Jisu guang puanclou khang de. Agay agimei mak, neihla zaeng gaymei rui padik bammei tuang kaikhunc khou tei Jisu Khrista guang puanclou khang de. Lungning thanmei tuang kaikhunc khou tei, neihla thaymei tuang kaikhunc khou tei Jisu Khrista guang puanclou khang de. Khat le khat ta gu sw ga swmei makmei tuang kaikhunc, huayney tanmei tuang kaikhunc, bumaengh rui na lungcloumei tuang kaikhunc, kuaklou thaymei tuang kaikhunc, hei guay khou tei rui na Jisu Khrista rui puanclou khang de. Mi guay ruc khou tei ruhmei khou nzianmei, aniu khou nzianmei nai the, gu sw ga swmei nai twmei tei huayney ni puni the. Hei tangv khou rui na chwn cham lung chammei nai puni the. Nzianlou thaymei nai puni, nthanmei tuang panty khou lungc puni the, neihla thaymei lung tuang panty khou lungc puni the. Kummei zaeng khou mi tuang point ruh hei naimei tuang kaikhunc guay khou tei rui na Jisu Khrista guang puanclou khang de. Sei nang kai khou Star of Bethlehem the twna aniu daclou bam sini, Jisu Khrista rui guang lungclou nimei tuang, puanclou nimei tuang quality khou tang bammei tuang kaikhunc sw bam khwan ni the. Tabui nungc sini nang tuang star ramdanv tei kazanc khatna meic kai ram daclou bam tiki, twna daclou bammei tuang star sw bam khwan ti thu sei aniu star dacna daclana aniu zaengsimei sw puni ti tuang the. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay khou ai salou nimei thu, kazanc khatna daihmei tuang star sw ri khou tw tuang e. Tiki Jisu puanclou changmei tuang kaikhunc kiu sw khou, nang tuang star daclou bammei kaba thu atuang kaikhunc khou hei Jisu puanclou the twmei dinhmei tuang deimei tuang star tei rui, ningtingmei nunc guay ta neih pat thangc rui gaanv chuang rui zay guanglou kummei tei, Bethlehem tuang guay kai guang tang rap tw rammei ganv khou star tei ding kan e. Kalam thu mi bam khou tei Jisu Khrista puanclou tina. Kum zaeng khou nzianmei nunc aniu ne, sei hei kazanc khatna daihmei tuang star sw ri khou, daclou bammei tuang gaanv chuang na bangc khou kiu Jisu Khrista kiu puanclou changmei sw khou tw tuang e. Puanclou changmei kaikhunc kiu sw khou. Kumna Christmas tuang chuzaenghmei tuang suaihiam tei mei tuang kaikhunc kaguayna khou naina laatow lana, Christmas, sei Christmas khou Jisu Khrista akaikhunc khatni guang puanclou the twna daclou bammei tuang star tei katuang significance aniu meic guayna nai changmei swna Christmas tuang suaihiam kiu laatowmei kaikhunc sw kho twmei kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou suaihiam gayna laatowmei.